Ói de, tor lage niki? Ekká video goitte lukki ódde dahá zaibo. Bái, bái, ó bái, atiya. Añára ekká zoom gorí loiyó. Ade beggúnottún age genocide recognition goijjé de Rohingyar masala iyanore Amerikaye. Aijja tará genocide recognition di baade genocide háiye de manúic inore protect goríbar zimma yó tarattún, zehétu tará recognition diyé. Tará honókkan effective action no goré. Te yíanolla bóli óre añára taráre effective action goríbolla bóli óre añára demand gorí, ekkán yían. Dusára nombor añára kemor mazé así de aijja 9 bosór óiye. Ar ho bosór laibo? Etolla añára hoiyí de ki 9 years ói giyói goi, enough is enough. Ar ekkán óilde zitará aiccé visitor, ítarattún ehón gór asé. Ítara górottu zaibo goi, añárattú góror hotá monot uçé. Téilla hoiyóre añára ítarare duniyar to effective ham to honikka no goré, hoitó sailé. Aijja zodi duniyai effective ham goittó, añárattú 9 bosór eçé tána foittó. 9 bosór fán Bangladesh government or zibá fuñsó asé, beti din no tákito. Te Bangladecor bana ek zoinna mosala no yián. Yián óilde ekkán political issue, geopolitical issue, yiánore humanitarian issue hísabe dekíle mamala solution no óibo. Yiánore ódde political issue hísabe mamala, yiánore saá foribó, political solution tuwa foribó. Tuwaite yián bana ekmatro Bangladesh government ekzone yiánor solution tuwai no faribo. Bangladesh government or fúañti Amerikar dhoilla dec zodi stand no goré, 1.4 million manúic inor future ki óibo? Te añára eçé hái no fari, ration háibolla añára eçé refugee óiyi de no. Añárattú yó beca beci Arkanor zominor mazé sombot accíl. Añára refugee óiyi de only safety security no tákonor zoriya. Aijja e safety security lla bóli añárar generation gura borbad zargói aijja 9 bosór. Añára kessú, honó kessú no dekí. Duniyaiye bana countless conferences, media talk, press release, statement, condemn, nothing else. So enough is enough. Let's go home through the effective action by the cooperative action of the Bangladesh government. This is our demands. Thank you. Koumore Myanmar senabahiniye, Myanmar security force e genocide goijjé hoi boille cúrur mazé recognition diyé de yián óilde America. To tará recognition diyé ki furai giyé niki? Recognition diyé manúic ín genocide or victim boinne manúic ínore kibábe protect gora zaibo? Ei system to tarattún law banaiyóre añárare protection don, tarar responsibility. 9 bosór ói giyé no goré ká? Question. Dusra nombor, aijja añára eçé illa, añára aibó duniyai ration dibo, háiyo, añára táikkum, en to no. Añárattú ekkán dec asé. Añára eçé táibolla no sai. Añára decor mazé añára zaibolla sai hoddé jinis yián expose goríbolla añára aiccí. Tesra nombor, yián bana Bangladecor mosala no. Yián bana Bangladec ekzone saádde mosala yián hól gorí no faribo. Bangladecor fúañti national ar international actor ókkolottún tiya foribo. Toi bade yián solution neeribo de. Yián beggúne Bangladecor mosala no hoi Bangladecor uore tuli dibo dikke. No. Eilla otto dile honóttu solution no aibo. Yiánor solution zodi aá fore, national ar international ottún Bangladecor fúañti stand gora foribo. Ar Bangladesh government international ar national actor ókkolottún mamala yiánor solution zodi tuwa fore, must be consulted the Rohingya representative, United Council of Rohingya. United Council of Rohingya is only representative body that was come through the election in the camp. So we requesting to every relevant actors, consult with us to find the solution. If anyone did not consult with us, never will come the solution. Wow. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya, so they're not coming the solution. Wow. Recognition diye, and genocide victim inore protect goribar law pass gori añárare protection diya foribo. Dusra nombor, añára to 9 bosór óiyi, onora aiba, saiba, zaiba goi, aiba, saiba, zaiba goi, hono zodi decision no dóti gile, yián hono ham no. Bangladesh government ekzonor mosala no yián. Yián ekkán political issue, e political issue yiánor solution zodi tuwa fore, Bangladesh government or fúañti national ar international actor beggúnottún cooperate gora foribo, solution tuwaibálla. Añára cooperate goríbálla demand gorí, aijja ibá añára dabi. Añár nam óilde Sohidullah, añí óilam de first president of the United Council of Rohingya. United Council of Rohingya óilde ibá ekmatro elected representative of the camp.